Kuidas suunata valmis testi õpilastele lahendamiseks? Peale sisse logimist, kui olete valinud minu töölaua, siis näete seda ekraanipilti, mis mul praegu ees on. Ehk siis õpetaja töölauda. Testide otsimiseks tuleb valida siit testid. Kui näiteks eelmise aasta või varasema aasta taseme tööd on vaja leida, siis siit valida testiliik taseme töö õppain eesti keel ja siis need taseme tööd kuvatakse. Valin siit ühe taseme töö, aga ma võin ka otsida diagnostilisi teste, mis on siis ülesannete kogudest. Võtan siit ka siis näiteks õppeaine siis eesti keel. Siin on 4 testi ja ma võtan ühe nendest T-testidest. Selleks, et õpilastele seda suunata, tuleb klõpsata lisaõpilastele jagamine. Siit valida üks nendest testidest ja saada lahendamiseks testina. Nüüd tuleb panna nimekirjale nimetus, et see ei läheks kõikide ülejäänud nimekirjadega sassi. Ütleme, et see on kevad 2020 eesti keel. Ja jälle võin määrata, mis perioodi jooksul võib seda testi lahendada ja salvestada. Õpilased on minul kõige lihtsam lisada õpilaste rühmast, sest see on mul loodud, aga võib õpilasi registreerida ka kas isikukoodiga EHIS-est või oma loodud failist. Nii et lisan õpilaste rühmast, valin, et need on eesti keele huvilised ja näiteks Rasmus, ehk siis ma ise seda testi ei tee. Ja nüüd registreerin. Selleks, et õpilased saaksid testiga alustada, peab siin siis selle oleku asemel, mis praegu on registreeritud, selle asemel olema alustamata, ehk siis luba kohe alustada. Nüüd, kui õpilased on sisse loginud, nüüd nemad saavad hakata ka tegema. Samamoodi saan võtta teise testi ja lisada selle õpilastele lahendamiseks. Panna ka nimi, lisan õpilased ja luban alustada. T-testi tulemused ilmuvad siis SAKis tulemused nagu ka ülejäänud testiliikidel, ainult et need tulemused kuvatakse siis kirjeldusena. Nii et kui mõni õpilane on testi lõpetanud, siis ilmub siia lõpetatud tööde arv, see on siis nullist suurem, praegu on kõik 3 alustamata. Siin peal klõpsates on näha, kes need alustamata on ja kui on test lõpetatud, siis iga kirjelduse taha ilmub õpilaste arv, kes on sellel tasemel. Et siis 0 muutub kas 9 või 8 või 3. Selleks, et nullised read ei segaks õpetajat, siis saab selle peida read, kus õpilaste arv on 0 panna ja neid ridu enam siis ei märgita. Näete ainult neid, mis teid tegelikult huvitavad. Head testide suunamist!